Риф Мифтахов. Бергә йыйһаң. Фронт хаттарын әгәр бергә йыйһаң, торор ине мең-мең томдарҙан. Булыр ине бәлки хаталары, булмаҫ ине әммә бер ялған. Ул хаттарҙа егет хыялдары, тере һүҙе, тере һөйләше, әсәләрҙең көнө-төнө уҡып, өмөт булып тамған күҙ йәше. Һалдат хатын әгәр бергә йыйһаң, тыуыр ине быға ҡәҙәре һис булмаған һәм дә булмаясаҡ йән тетрәткес, йөрәк